Bugün Peugeot 206 Plus aracımıza arka park sensörü uygulaması yapacağız. Sensörlerimizin yaklaşık yerden yüksekliği 50-60 santimetre olması gerekiyor. Burada biz şu siyah bölgeye sensörlerimizi monte edeceğiz. Yani çünkü şu kısım yukarı eğimli olduğu için sensörler yukarı bakar, arkayı tam algılayamaz ve burası da çok yüksek olur. Alt kısma monte etsek çok alçakta kalacağı için şu bölgede iki tane eşit aralıkla, ben burada ölçtüm, yaklaşık 49 santimetre. Bir de burada da şu beyaz bölgeye takacağız çünkü buranın hizasında bu reflektörlere denk geldiği için buraya takamıyoruz. Şurada altında bir nokta işaretledim. Buraları da köşelere takacağız. Hepsini eşit aralıklarla, yaklaşık burada bu tamponda 49 santimetre oldu aralığı. Matkabımızın ucuna delme ucumuzu taktık ve ilk şeyimizi delelim. İlk deliğimizi delmiş olduk. İkinci deliğimizi de delelim. Diğer deliğimizi de deliyoruz. Şimdi sensörlerimizi deldiğimiz deliklere yerleştireceğiz. Evet, sensörlerimizi bu şekilde taktık. Şimdi kablolarını toplayıp alttan bagaj içerisinde yerleştireceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor. Sensör beyninin elektriğini geri vites lambasından alacağız. Şimdi burayı çekerek klipslerimizi söküyoruz. Geri vites lambasının bağlandığı yeri bulmamız gerekiyor.
Buradan geri vites yani arka stop lambalarına bağlı olan kablonun klipsini çıkarıp oradan kabloyu kontrol etmemiz lazım. Hangi kablo geri vitese gidiyor? Arabayı geri vitese takarak geri vitesi aktif hale getiriyoruz. Ve buradan stop lambalarına giden soket ucundan geri vitese hangi kablonun bağlı olduğunu bulacağız. Evet, ölçü aletimizle ölçü aletimizi doğru akım 20 volta getirdim ve şuradan bir ucunu şaseye bağlıyorum, eksi ucunu, artı ucunu da şu şekilde, artı ucunu da buradaki kabloların ucuna değdirerek hangisinin geri vites olduğunu bulacağız. Bu şekilde. Şöyle. Evet, bu uçta voltaj gösteriyor. Diğer uçlarda voltaj yok. Evet, şu uç yani şu iki kablonun girdiği sokete kablomuzu bağlayacağız beslememizi. Kablomuzun bir ucunu buradaki şase bağlantısına bağlayacağız. Şu şekilde siyah kabloyu buradaki şase bağlantısına ve cıvatamızı sıkıştırıyoruz. Evet, şase bağlantımızı yaptık. Evet, şase bağlantımızı yaptıktan sonra daha önce tespit ettiğimiz şu turuncu renkli geri vites lambasına giden kablolardan birisini biraz açarak, dikkat ederek, kesmeden, kabloyu kesmemeye dikkat ederek buraya kablomuzun artı ucunu bağlayacağız. Evet, şu şekilde kabloyu açtıktan sonra kablomuzun artı ucunu buraya bağlıyoruz. Evet. Şimdi tamponun altından kabloları geçireceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor. Şuradan bir kablo geçen bir kısım var, plastik. Burayı çıkarıp kablolarımızı buradan içeri doğru sokacağız. Bu şekilde bütün kabloları bagaja geçiriyoruz. Bu şekilde kablolarımızı bagaja geçirdik. Şimdi
sensör ünitesine bağlayacağız. Sensörlerin doğru sırasını belirlemek için kabloların uzunluğuna göre karar vereceğiz. En kısa olan en uzak noktadan gelen kablo olması lazım. Yani en sağ taraftaki kablo, yani en sağ taraftaki sensör D soketine bağlanacak. En soldaki sensörden gelen kablo da A soketine bağlanacak şekilde sırayla bağlayacağız. Başta gördüğümüz kırmızı sokete güç kablosunu bağlayacağız ve onun yanındaki soketi de gösterge kablosunu bağlayacağız. Bütün kabloları bağladıktan sonra şimdi arabamızı geri vitese takıp yerlerine monte etmeden önce test edeceğiz. Evet, aracımızı geri vitese taktık. Şu anda yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi gösterge yaklaştığımızı algılıyor ve evet, doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi yerlerine monte edebiliriz. Evet, çift taraflı bandımızı kullanarak sensör ünitemizi uygun bir yere yapıştıracağız. Şurayı uygun olarak düşünüyorum. Buraya yapıştıracağım. Bandımın bir tarafını açıyorum ve ünitemin arkasına yapıştırıyorum. Daha sonra diğer tarafını açıp soketler yukarı bakacak şekilde şu şekilde monte ediyorum. Yapıştırıyorum. Evet. Şimdi göstergemizi ön panele takıp ön panelden arkaya doğru çekip gösterge panelimizle bağladıktan sonra montajımızı bitirmiş olacağız. Evet, gösterge panelimizi şu ön tarafa monte etmeyi düşünüyorum. Setimizle beraber bir tane çift taraflı bant geliyor. Bunu önce gösterge panelimizin altına yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra yapıştıracağımız yerin de tozlu olmamasına dikkat edin, iyi yapışması için. Ve alt taraftaki yapışkanlı bandı da çıkarıyorum. Yapıştırıyorum ve kabloyu da bu şekilde bu aralıktan içeri doğru sokuyorum. Ve kapı kenarından doğru kenarlara sokarak kablomu arkaya kadar bu şekilde geçireceğim ve bagaja kadar ulaştıracağım. Görünmeyecek şekilde kablomu şu çıtaların altından bunları kaldırarak buradan da girerek bagaja kadar kabloyu götürüp sensör ünitesine bağlayacağız. Yani göstergemiz de şu şekilde duruyor burada. Evet, gösterge kablomuzu da kapı altındaki plastiklerin içerisinden çekerek arkaya kadar ulaştırdık ve ünitemize bağlıyoruz. Şu şekilde göstergemizi de bağladıktan sonra şimdi kabloları toparlayıp montajımızı bitirmeden önce son bir testimizi yapalım. Aracımızın kontağını açtık ve geri vitesi takıyoruz. Evet, şu anda arkada sol tarafta bir şeyler var herhalde. Bitiyor. Şöyle çalıştırıp bir
geriye doğru giderek gördüğünüz gibi geri vitese taktığım zaman aktif hale geliyor ve hafif geri giderek sensörümüzü test ediyoruz. Evet. Sensörümüz çalışıyor. Evet, montajımızı bitirmiş olduk.